Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor adoror bái boin ókkol? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, gom así. Tora saim de antiya page number 50. Ki hoódde saide? She has a lot of kittens. She has, íbattú asé, a lot of, becá becí, kittens, bilaissá ókkol. Íbattú riya. Tala íbattú ka? She does not have, íbattú nái, many kittens, becá becí bilaissá ókkol. Tóile becí né, tóile hom asé de riya. Duwá gúa dahá zadde ré né. Ala íbattú kaya? She does not have, íbattú nái, any kittens, honó bilaissá. Íba bahali. He has a lot of books. Ítattú asé becá becí boi. Ítattú ka? He does not have many books. Ítattú nái becí boi. He does not have any books. Ítattú nái honó boi. Íte bahali. Tóile aiccé ekkán exercise, kiyal gorá foribó no, incállah. Tóile ki hoódde? Write the questions. Sual ókkol lekó, and answer, baade juab do, in your exercise book, onorar exercise goddé boir mazé, by filling, fura gorónor sáñte, in the blanks, háli zaga ókkol, as in 1 nombor dóilla gorí. Ín tuáñra eçé sak gorí onno faile yó, tuáñrar hañsé zibá tin clasor PDF foóñsaiyó, íbattú ekka dhoóñr gorí saiyóre lekíba diriya. Ekka kañcco maribó eçé buzá buzá mikká óiye dé dólla. Eçé ekkán sual gorédde, does he have any rulers? Ítattú honó fitkáim asé né? Arekkán sual gorér, does he have any pens? Ítattú honó holom asé né? Tóile juab diyé dé, he has some rulers. Ítattú asé hokkán fitkáim. But, kintu, he does not have any pens. Ítattú honó holom nái. Tóile yó tuáñrattú juab diya foribó, aññí zubane hoói diyum, tuáñra holome lekí félaiba. Does she have any apples? Does she have any apples? Sual goijjé dé, íbattú honó afel asé né? Arekkán sual gorér, does she have any orange? Íbattú honó komola asé né? Tóile añárattú yót diya foribó dé, she has some apples. Yían some lekíba, SOME. She has some apples. Íbattú asé túra gorí afel, but, kintu, she does not have, íbattú nái, any orange, honó komola. Buijjó né? Toi yián tó hoódde, does he have any books? Ítattú honó boi asé né? Does he have any rulers? Ítattú honó fitkáim asé né? Tóile yián lekíba dé, he has, yián lekíba, ki lekíba dé, he have some, eçé zilla uttú gorí diya, e bafot asé ki goríba diya? Sual inor dase juab goríba, ibá uggúa zodi buijjó hoódde óile riya. Ene, tóile yián lekíyum dé añára, eçé ki hoiyé dé, honó boi asé né, ar honó sual asé né, sual goijjé dé yián. Tóile yián lekíyum dé, he has some books. Ítattú asé túra gorí boi. Yián lekíyum dé, but, kintu, he does not have any rulers. Ítattú honó fitkáim nái. Eibábe lekíyum. Does she have any rulers? Íbattú honó fitkáim asé né? Arekkán gorédde, does she have any pencils? Íbattú honó let pencil asé né? Toi yián lekíyum dé, she has some rulers. She has some rulers. Ziyán aññí galo forí yián lekíba dé mor bái ókkol. She has, íbattú asé, some rulers, kessú fitkáim. Ecúru lekíyum dé, but, kintu, she does not have any pencils. Íbattú honó pencil nái. Does she have any flowers? Íbattú honó ful ókkol asé né? Does she have any orange? Íbattú honó komola ókkol asé né? Tóile lekíyum dé, she has some flowers. She has some flowers. Íbattú asé túra gorí ful. Yián lekíyum dé, but, BUT, but diba dé, but, kintu, she does not have any orange. Íbattú honó komola nái. Does it have, yián it aní dé kiyólla, gas dé tolla, noóile he edde she ainto. Does it have, íba sual oddo gorá foribó dé niki ré. Does it have any leaves? Íbattú honó fata asé né, yián mazé any leká foribó ya. Íba sual oddo tuáñrattú, yián sualor mazé lekí diya foribó dé ya. Does it have any leaves? Íbattú honó fata asé né? Yián mazé any lekíba dé riya, ANY, any lekíba dé yót, sual lekíba cót. Abar hoódde, does it have any flowers? Íbattú honó ful ókkol asé né? Yián ot any diba. Ala juab lekíba dé. Yián lekíba dé riya, it has, IT it diba dé, has diba. It has some leaves. Ibáttu asé túra gorí fata. Ecúru lekíba de, but kintu, it does not have any flowers. Ibáttu honó ki nái, ful nái. Mora mikká ói giyé gas tas uddú no. Toi acá gorí de mor bái ókkol lekí faribá buli. Yar fore lekí no faridde incállah ói zaibo, tuáñrare cíkai diya zaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.